No nii, kell sai 7 ja aeg on alustada järjekordse veebiseminaariga koolielu töövahendite juhendid veebruaris. Et teie ülesanne on siis täna kõvasti katsetada, proovida ja chatis pidevalt küsida ja kommenteerida, aga mikrofoni õigus on ainult minul. Ja kui kellelgi on probleeme sellega, et ta ei kuule, siis Mihkel saab kohe aidata, et tema siis on meil tehniline tugitena. Aga tegelikult on siis tegemist sellise traditsioonilise iga kuu alguses oleva veebiseminariga ja täna on meil vaatluse all neli vahendit. Et esimene neist võimaldab siis Androidil teha ekraani salvestust, siis tegelikult Bingo Bakeri töövahend on juba läbi käinud koolielust, aga kuna Tuuli Koit jääb tegi uue juhendi, siis selle tõttu räägime veel kord sellest vahendist. Täiesti uus ja väga põnev töövahend on Triventi, millel võib-olla peatume natuke kauem, siis võimaldab siis teste teha ja siis lõpetuseks midagi lõbusat Bouncy Balls siis on üks lihtne mürameeter. Aga hakkame pihta ja kõik need töövahendid ja nende juhendid leiatada siis üles koolielust. Et koolielu on siis haridusportaal ja see osa, mis puudutab töövahendeid, et sellega siis tegelen mina, see tähendab, et panen neid sinna üles ja üritan kuidagi süstematiseerida. Panen teile chati selle lingi ka, aga ma usun, et see on teile tuttav koht. Nii, aga läheme nüüd esimese töövahendite. Ja tegelikult see on nüüd midagi sellist, mida ma olen tükka aega oodanud. Aga juhtus siis selline asi, et kui lõpuks see töövahend tuli, siis ekraani salvestuse tegemine, siis paraku minu nutitelefonis see asi ei tööta. Nii et kui kellelgi on nüüd Android tappel, siis võiks selle rakenduse endale peale tõmmata sinna ja proovida, kas asi töötab. Et juhendi saatis siis Katrin Uurman. Ja ekraani salvestuse tegemine on väga populaarne viis siis teha erinevaid õppematerjale. Et no, näiteks, et väga paljud koolielu tööjuhendid on tehtud siis sellise veebipõhise ekraani salvestusega või mõne programmiga, aga nutiseadmete ekraani salvestus, võt see on siiani olnud veel selline suhteliselt problemaatiline. Seda on keerulisem teha. Ja nüüd siis AZ Screen Recorder on siis üks selline töövahend, mida Katrin Uurman soovitab ja millega on siis võimalik teha seda ekraani salvestus siis Android seadmete. Et kuna mina nüüd ei saa teile seadmetega seda asja näita, siis selle tõttu panin ma siia lihtsalt mõned pildid siis sellest keskkonnast ja tema juhendist. Et tegelikult siis, kui ma selle avan selle appi, siis mul tekib menüü, see on neli nuppu. Siis see punane, see on siis salvestamine. Siis teise nuppu alt, kus on siis see sätete muutmine, seal ma siis saan näiteks panna paika selle, et mis saab olema resolutsioon, millega ma salvestan, et milline maht. Ja ma saan määrata ka seda, et kas mul audio salvestatakse või salvestata ja salvestamise lõpetamine ja nii edasi, nii et, no, et päris palju erinevaid võimalusi. Siis kolmas nupp võimaldab siis vaadata ja jagada siis olemasolevaid salvestusi juba ja see jagamine on siis ka päris erinevatesse keskkondadesse, et, no, et saan panna kohe Dropboxi või siis lisan oma fotode alla, näiteks siis saan ka oma telefonis näiteks arvutisse tõmmata või siis YouTube'i, nii et, no, et see võimalusi on. Ja nüüd viimane nupp siis viib mind rakendusest välja. No nii, Astrid ütles, et nutitelefonis töötab. Järelikult minu nutitelefon on lihtsalt liiga vana, et see asi ei tööta. Nüüd kuna Astrid selle alla tõmbas, siis ta võib kohe kommenteerida ka, et kas tal õnnestub siis selle rakendusega midagi teha ja salvestada näiteks. Ja siis panin mõned pildid siis
Veel nüüd juurde selle sama töövahendi kohta, et kui ma siis nüüd salvestama hakkan, siis mulle siis teada, mida siis saada ja salvestatakse ka tegelikult kõik ekraani puudutused, nii et kui ma selle ekraani peal olen, siis peaks tekima selline läbipaistev valge ringikene ja see siis näitab, et, no, et kui ma ekraani puudutan. Ja siis katkestamiseks on siis ülaservale peidetud selline teate riba ja siis sealt ma saan siis panna pausi peale või stoppi peale või siis lausa siis joonistada midagi peale, et noh, midagi siis eriti nagu siis välja tuua. Ja automaatselt salvestatakse siis video MP4 failina, mida väga mugavalt saan ju vaadata ja kustutada ja jagada ja pärast töödelda ja nii edasi, siis on võimalik siis kustutada ka neid ja on veel juhendis on öeldud, et kui mul oleks tasuline versioon, siis ma saaks tegelikult ka seda klippi seal samas appis lõigata, GIF formaadiks salvestada, panna mingisuguse teise audio, nii et, no, et on olemas siis sellel ka tasuline versioon. Aga no, tundub, et igati selline lahe asi ja no, kindlasti on selliseid asju vaja, et kui ma nüüd seda appi vaatasin, siis ma vaatasin, et tegelikult selliseid ekraanisalvestus appi on tulnud teisigi juurde, aga no, ma ise ei ole jõudnud neid veel proovida, nii et no, tundub, et see on selline uus põnev valdkond. Ja kui me räägime siis õpetaja seisukohast, siis on ju väga hea, kui on olemas selline rakendus, millega on võimalik salvestada. Ma saan õpilastele näidata, kuidas mingi rakendus töötab, panna selle YouTube'i, igasugust vahendeid teha, aga õpilastel lasta mingisuguseid asju selgitada nii, et, ja nii edasi. No nii, Ann ütleb, et tema taklis ei hakanud tööle, nii et, no, et nii need paraku on, et kõik need nutiseadmed ju vananevad kohutava kiirusega ja mõne siis versiooniga asjad sobivad ja mõnega ei sobi, nii et, no, et sellega tuleb ka leppida, nii et mina olin küll kurb, et ma proovida ei saanud, aga midagi pole teha, uus telefon vaja osta siis. Nii, aga ega mina selle töövahendi osas ei oskagi palju kommenteerida, sest et katsetada ma teda ei saanud, vaatasin praegu lihtsalt juhendid, panin teile mõned pildid, aga ma usun, et need, kes siis selle tööle said, et, no, et nendel võib sellest asjast abi olla küll, et erinevaid asju seal siis selgitada ja näidata. Nii, aga vaatame edasi. Järgmine töövahend Bingo Baker. Et ma ei tea, kui palju teie hulgas on nüüd näiteks algklassi õpetajaid, sellepärast igasugune selline pingondus on, ma olen aru saanud ikkagi eelkõige algklassi teema või olete te ka pingomänge kasutanud suuremates klassides. Et mina ise oma töös nüüd pingomänge väga palju kasutanud ei ole, aga Tuuli Koitjärv, kes siis on selle juhendi autor, ja kes tegi siis uue juhendi, sest ta ütles, et toimusid mõned muudatused ja nüüd saab panna ka näiteks pilte juurde, siis temale need pingomängud väga meeldivad. Ja loomulikult lasteaias on no, see selline võib-olla põnevamaid ja olulisemaid asju. Ja nüüd selleks, et nüüd näidata natukene seda pingomängundust või kuidas seda mängu siis teha, siis ma jagan teiega oma ekraani, et ma saaksin teiega koos ühe mängu kohe valmis teha, et te võite endal ka avada siis minna sellisele aadressile nagu bingobaker.com. Ma panen selle teile chatti ka. Ja siis me saame vaadata koos, et kuidas seda siis teha. Et kõigepealt nüüd siin on siis vaikimisi on selline 5x5 mänguväli ja siis see keskmine ala on vaba, et ma ütlen, et siia ma siis nagu seda sõna või pilti ei pane, aga no ma võtan praegu sellise väikse 3x3 näiteks. Et siis ma saan panna talle nime. No ma teen näiteks nüüd mingisuguse sellise lillede bingo, lilled. Nii.
Ja nüüd Tuuli veel soovitas, et siit ülevalt, et kui ma jätan lihtsalt niimoodi, kustutan osa ära, et siis ma võin siia ka mingisugused muud tähed või mingi muu asja kirjutada, et ma ei pea seda pinni siia jätma. Ja põhimõtteliselt ma võin siis siia hakata näiteks nüüd kirjutama lihtsalt, et kirjutan mingisuguse lille nimed, tult, narsis ja nii edasi. Nii et täidan selle kõik ära. Ja samuti on mul võimalik siia siis ka panna pilte ja pilte saab siia väga mõnusalt siis lohistada. Tuuli veel üks niimoodi, et tegelikult nende piltide puhul on selline lugu, et mingis osas selles tasuta versioonis, et siis ta ütleb, et mingil hetkel ei saa pilte panna, siis 24 tunni pärast jälle saab. Nii ma vaatan, kas ma leian mõned pildid endal ka. Mul oli üks lillede album. Nii, olen näiteks kaks akend kõrvuti ja vaatame, kas me saame selle ülase siia näiteks panna. Nii, loistan siia ülase. Nii, see võtab natuke aega tuli ja siis loistan siia näiteks sinilille. Et miks mitte siis teha ka midagi sellist, mis on hoopis siis seotud piltidega. Et on võibolla palju toredam. Et minul on need enda pildid, nüüd, mis mul siin arvutis on ja mida ma sain siis niimoodi ilusti siia panna. Nii, noh, siin mul paar tükki on veel puudu. Nii, varsakabi mul nüüd oli, kullerkupp oli, nuurmänuk näiteks. Nii, ja piibeleht, noh, ma juba ootan kevadet täielikult. Nii, ja kui ma olen siis need ära kirjutanud, siis ma võin seda määrata, et kas mul on see keskmine osa on siis vaba või ei ole vaba. Ma jätan ta praegu vabaks. Ja ma võin ka lisada siia rohkem sõnu, et kui ma nüüd tahan, et noh, et igast bingo mängus siin nüüd on noh, veel näiteks sõnu juures, et noh, et ta genereerib mulle ise neid bingo mängu kaarte, et ma saan siis seda määrata siia, et ma võin siia midagi siis veel panna. Nii, no, mis meil seal kevadel veel on? Lumikelluke. Märtsikelluke. Et neid võib olla veel, et iga kaart on siis veti erinev. Ja kui ma olen siis kõik selle ära teinud, siis ma lõpsan siia genereeri ja mulle siis genereeritakse see bingo mäng. Ja nüüd on võimalusi, on siin tegelikult kaks. Üks lihtsam võimalus on see, et ma saan, et mul tehakse siis tasuta 8 bingo mängu. Ja ma saan need välja printida, nii et, no, et ma saan nüüd määrata, et mitu tükki mul siis praegu on. Üks on siis selline suurelt, üks on ühe lehe peal, aga ma võin panna ka kaks ja siis on mul no, pärast lõikanna välja. Ja ma võin ka määrata, et kas siis näidatakse mulle seda pealkirja seal üleval, kui ma printin ja kas mul siis all need nimed ka veel on juures, nii et seda võin valida. Ja siis tehakse mul sellest siis PDF-ina selline dokument ja ma võin ta siis saata ilusti printerisse välja lõigata ja anda õpilastele kätte. Ja noh, ütleme, kui ikkagi rühmas või siis klassis on rohkem lapsi kui 8, siis Tuuli soovitas niimoodi, et selleks tuleb kloonida, et kui ma tahaksin nüüd 8 mängu välja sain kätte, need on mul just olemas, siis ma lihtsalt klõpsan, et clone and edit tee koopte sellest ja nüüd ma siis muudan näiteks mingi paar asukohta siin ära, et vahetan näiteks tulbi ja narsissi ära ja teen siis uuesti selle, no siia kirjutan näiteks narsisse, jätan kõik need asjad põhimõtteliselt samaks, ma saan lihtsalt neid mängu välja juurde ja klõpsan jälle genereeri ja siis mul tehakse jälle need. Et see on siis sellised juhul, kui ma tahan seda bingo mängu välja printida. Aga nüüd üks tore asi on ka selles, et seda saab tegelikult mängida ka nutiseadmetega. No et huvitav, kui ma nüüd teile chatti panen selle linki, mis meil siis välja tuleb ja hakkan näiteks täiesti suvaliselt siis ütlema neid asju, vaatame, kas kõigil tuleb nüüd, kõigil peaks siis tulema natukene erinev see erinev pilt kui minul on. Ma ei ole teda kunagi katsetanud. Ma proovisin iPadis seda pingot ja iPadis ta avanes ka. Aga kui teie nüüd selle linki klõpsate, mis teil siis praegu lahti tuleb? Mida teie näete?
et kas teil on samasugune kaart nagu minul või on siis teil midagi teistmoodi? Aha, erinev. No võt, väga hea. Ja huvitav, mitu nüüd sai, kas mõne jaoks ta siis ütles juba, et see 8 sai täis või kõik said endal selle lahti. Et see on ka veel huvitav, et kui väljaprintimisel oli 8, et kas siin on siis ka 8. Ja nüüd peaks siis see mäng olema nii, et kui me lepime kokku, et no näiteks nüüd tuleb saada näiteks üks rida täis, siis no mina hakkan teile ütlema näiteks lille nimesid ja teie siis, kuidas see asi siis toimub, et näiteks noh, ma alustan, teeme nii, et alustame sellest, mis nagu algab, et ütlen näiteks esimene on lumikelluke, nii kõigil, kellel on lumikelluke, nad märgivad selle ära, siis ma ütlen edasi näiteks märtsikelluke, minul ei ole märtsikellukest, kellelgi on, saab ära märkida, nii mis meil siis edasi tuleb sinilill, nii sinilill, mina sain endale ära märkida, nii peale sinilill, mis meil siis õitseb. Vot nüüd läheb juba minu jaoks natuke keeruliseks, et nüüd hakkavad nad kõik üsna ühel ajal. No võtame näiteks varsakabi, järgmine varsakabi, siis on meil kusagil tulevad välja tulbid. Ai, enne vist olid ülased tulbid, märtsissid, ülased ja siis keegi juba, mina saaks juba siin bingo üüda, aga kellelgi võibolla sai siin enne täis. Nii et noh, siin saab seda juba määrata ise ära, et kuidas seda siis teha, et kas siis näiteks väga palju, noh, keegi juba ütles talga bingo, väga hea, et kas siis näiteks see võib olla ju ka arvutamisega seotud, et noh, et 2 plus 3 ja nii edasi, et ma kirjutan siia hoopis mingisugused arvud, et noh, et ka seda tüüpi saab seda teha või noh, tegelikult me siin küll võtame, et tegemist on sellise lasteaia ja algkool ja asjaga, aga noh, kui me paneksime siia mingisugused kordamisel mingid keemia valemid näiteks ja siis ma ütlen vesi ja kui sul on vesi, siis sa pead ära märkima ja nii edasi, siis oleks noh, võimalik ka kaugemale minna, eks ole. Ise asi, kuidas õpilased siis sellesse suhtuvad. Aga täiesti tore keskkond ja juuda siis väärt ka on, kui juba Tuuli tegi sellele teise juhendi. No võt, jah, just nimelt keemias ja füüsikas ja nii edasi ja üks asi muidugi, mida saab alati teha, et saab ju ka õpilased panna seda mängu tegema, sest et siin ka, kui te panite tähele, siis mitte mingisugust kontot ma ei teinud. Et selleks, et kui ma nüüd tahaksin teha kontot, siis selleks ma peaks hakkama maksma. Nii et kui ma nüüd võtan selle login või sign up, siis näete sign up ja ma peaks maksma siis 14.95. Ja siis mul oleks eluaegne selline konto siin olemas ja ma saaks neid endal siis siia salvestada ja edasi nendega tegutseda, nii et, no, et selline võimalus on ka. Just, et kui välja printida, siis keskkond ise teeb kõik väljakud erinevad ja mul mingit muret ei ole. Ja siin juba Anna annab ideid, et siis kuidas näiteks kasutada siis keemias või füüsikas seda. Nii et noh, et see on ja pigem, ma arvan, sellest kinni, et kui palju meil sellist seda ideid ja mõtteid on, et kuidas seda asja teha. Nii, aga loodan, et leiate kasutust mingisugusel hetkel, eriti siis, kui on just tulemas veel kevade kõik muu ja kordamise asjad, et noh, et seal peaks ta olema eriti oluline. Või kas või olulised mõisted välja korrad, ajaloos näiteks, noh, mõelge, kui suurepärane on liivi, sõja, algus, võtate kõik mingid või ajaloolised tegelased, eks ole, ja mängida see bingo läbi ja noh, kohe on näha, et kas on selge või ei ole, nii et noh, et väga, väga erinevalt saab. Nii, aga on teil bingo peikeri kohta küsimusi? Et tegemist on, eks ole sellise lihtsa keskkonnaga ja muide Tuuli on teinud sellele siis sellise videojuhendi, nii et siin on täpselt, kui ma selle nüüd käima paneks, siis ta räägib väga põhjalikult ära, kuidas seda teha ja missugused võimalused seal on. Ja inglise keeles täiesti, no näete, teil läbavad ideed juba hakkavad kohe jooksma, nii et igat pidi saab seda asja teha. Nii, aga vaatame siis edasi, vaatame siis järgmist keskkonda ja järgmine keskkond on meil siis Trimenti ja lähen võtan siis selle koolielust nüüd ka kohe lahti ja võt, ma ei tea, kas see on teile tuttav keskkond või ei ole. Minu jaoks oli ta täiesti uus keskkond, saatis siis meile need juhendid kooliellu Urve Jõgi.
Ja mina nüüd tegin sedapidi selle keskkonnaga, et mina hoopis proovisin seda õpilastega kõigepealt ja sellisel viisil, et andsin neile ülesande, et nad teeksid siis kokkuvõtva mängu inglise keeles erinevate asjade kohta ja nemad said väga hästi sellega hakkama, et põhimõtteliselt ju selliseid keskkondi on ju väga palju, küll me oleme Quizist vaadanud ja Kahooti ja kõike muud, aga Triventi on siis analoogne, kus saab siis teha teste ja viktoriine ja mänge, seal on siis valikvastused, ma saan määrata, kui kaua siis vastamiseks aega läheb, õpilised saavad nutiseadmetega vastata, mina annan jällegi koodi nii nagu ikka ja siin on veel ka võimalus kasutada näiteks 3 õlekõrt, et vaadata, kuidas teised on vastanud, 50-50 varianti või siis lugeda vihjet. Nii et selline tore asi ka ja esimene õigesti vastaja teenib boonuspunkte. Nii küsimus oli, et kas alaindeksid ja ülaindeksid saab panna Bingo Bakeris. Ma arvan, et kui te hakkate valemeid sisestama, siis oleks hea teha valemist näiteks ekraani pilt ja siis panete selle ekraani pildina, et noh, et pildina saab neid ilusti panna, aga ma kardan, et niisama neid ei saa. Nii, aga nüüd selle Triventis ma otsustasin, et kõigepealt kohe mängime midagi ja selleks ma nüüd leppisin kokku ühe õpilasega ka, Kristiinaga, et tema lubab, et me mängime tema tehtud mängu ja selleks... Nii, muusika hakkas kohe pihta. Selleks on nüüd vaja teil minna siis... sellisele aadressile nagu triv.in ja mängukood on 9538. Ja hoiata nüüd juba, et see kord ei ole meil tegemist mingi kerge mänguga. Et tegemist on 6. klassi inglise keelega, noh, mis on üsna nüüd sellest, noh, et mis need parasegusel õpikus oli, aga võtke seda nüüd huumoriga jälle. Et noh, et nüüd te tunnete nagu sellised õpilased võib-olla ennast, kes on kaua aiged olnud, et see ole, et ei mäleta, mis seal oli. Aga me saame vähemalt vaadata seda, et kuidas see mäng siis iseenesest toimib ja võrrelda neid teiste mängudega ka. Nii mina juba näen, et siin on meil juba 6 mängijat on sees, teised tulge sisse ja siis ma alustan selle mänguga. Et seal on 10 küsimust, võite panna oma nime, võite panna mingi teise nime ja mida te võite veel teha, et kellel on nüüd kõrval nutiseadmeid, siis te võite ka oma nutiseadmed praegu appi võtta, et vaadata, kuidas see nutiseadmes on, et näiteks kui te vaatate arvuti, siis võtke arvutis lahti ja võtke nutiseadmes lahti ja vaatame, kuidas see kõik siis toimima hakkab. Ja meil on siis plaanis niimoodi õpilastega, et kui nad nüüd oma mängud kõik valmis saavad nende nädala materjalide peale, siis me neljapäeval ma lasen neil siis kõigil need mängud läbi mängida, et me teeme nagu klassis läbi. Et seda mängu me isegi korra katsetasime ja kui Kristiina kuulis, et ma plaanin täna kõigile Eesti õpetajatele seda näidata, siis ta kohe täiendas seal piltidega neid asju ja vaatas küsimusi veel üle ja mõtles, et, noh, et kas on ikka piisavalt korrektsed. Nii. Kas keegi nüüd vajab veel aega sisse minemiseks? Ma vaatan, et juba mängijaid on meil 15 ja mõni on ma näen juba nutiseadmega. Et või võime alustada, et võite kirjutada, kui mõni veel vajab natukene aega. Nii, 16 on sees. Nii, rohkem vist aega ei ole vaja, jah? Nii, 20. Nii, aga lähme mängu. Vaatame, mis saab. Nii, et mängu kood oli, siis ma panen siia korra veel, et kood oli. Ja võime vaadata, et kui keegi vahepeal välja kukub, et kas ta saab vahepeal tagasi minna veel. Ja aadress oli siis triv.in. Nii, aga panen start.
No nii, nüüd ma siin näen nähtavasti juba ka seda, et kes siis parasjagu huvitamises, et näidatakse õiget vastust. 2-1-1. Huvitav, mida see siis mul nüüd praegu tähendab? Ma ei ole seda mängu läbi mänginud, et proovime järgmisega vaata, mis saab. Nii, mina näen protsentuaalselt, kuidas on siis vastatud. Näete, koera ammas, eks ole, õppisime uue sõna, päng. Et teised variantid on küll väga võtse lustakas, eks ole, see kolmas variant on selline väga lustakas. Nii, aga võtse 3-3-2 siin üleval. Kes nüüd sai teada, kas te seda saite teada, et kes on parasjagu esikohal? Või kas teile seda öeldi? Nii, ja võtame järgmise küsimuse, vaatame, mis edasi saab. Nüüd võite googeldada ka, et mis see heavy book võib olla. No nii, näete kui tublid, 63% arvas kohe, et see õigesti. Nii, ja mis me siin näeme? 5, 4, 3. Kas see on nüüd punktid või? Võibolla punktid siis, jah? Siis Rita juhib meil. No nii, nüüd on jah, nad uurisid oma erinevaid kirjanike ja mida neile meeldib lugeda, nii et sealt võist tulla siis see küsimus. No, googeldasite väga ilusti ja leidsite üles, siin mina panin mööda, kui me vastasime. No näete, ikka Harry Potter juhid ei siin ei ole midagi teha. Siin, kui me koolis proovisime, siis see aeg läks meil isegi kiiremini, sest vist vastati kiiremini. Oh, 81%. Vaadake, kui targad olete. Väga hästi saaksite seal klassis hakkama. See oli nüüd lugu, mida me lugesime parasjagu. Küsimus, noh, nende jaoks nähtavasti pole raske, aga kui teil, ma arvan, et Google aitab siin päris ilusti selle vastuse leida.
Scotland, just. Vot need olid ühed tegelased sealt jutust, nii et siin peate lihtsalt, ma arvan, bingot panema nüüd. No näete, siin seda te ei saanudki teada, sest te ei ole seda lugu läbi lugenud. Aga Mihkel on meil nüüd siin ette tõusnud, jah? Tundub, et teba veel mäletab, mis koolis õpiti. Kaks viimast on nüüd seotud reported speechiga, nii et pange ennast valmis. Aga see on ka täiesti googeldatav küsimus mida. No näete, 41% ja viimane küsimus ja Rita Mikkel on 9 punktiga siin ees. No väike tead ikka jäävad sisse, aga siin ei ole. Et see on see õpilaste õppematerjalide probleem ongi alati see, et ükskõik kuidas üle vaadata lasta ja mitmekesi lugeda, siis ikka jääb midagi sisse. No nii, just. Läheb present perfect, läheb past perfect. Nii, aga nüüd Rita on meil võitnud siin ilusti, Mikkel ja Aimi on siin ka kõvasti järele tulnud ja mina näen nüüd siin näete selle ära selle skoori. Nii, ja kuidas kellelgi läks, indeid täna ei pane ja nüüd, nii ma lähen siis selle Triventi lehele tagasi ja nüüd vaatame siis, kuidas see mängu tegemine ise käib, et kuidas teile nüüd mängijana tundus, et ma saan aru, et test oli muidugi raske, aga nüüd võrreldes, ma ei tea, Sokrativiga, Hooti, Quizisega, et oli siin midagi teissugust või oli suhteliselt sarnane. Et nii kaua ma näitan teile ette selle, et kuidas siis kontot teha Triventi, ja klõpsan siis sign up ja siin on nüüd selline asi, et tegelikult kui te kasutate näiteks Google Classroomi, siis saate ka selle kontoga siia sisse minna. Aga põhimõtteliselt on niimoodi, et ma panen oma meiliaadressi, eesnime, perekonna nime, kasutaja nime, salasõna, sign up ja siis küsitakse mult veel, et kas ma tahan nagu seda educationali teha, siis haridusliku otstarbega või siis midagi muud, et siis valige see vasakpoolne hariduslik, et siis saate kasutada seda asja siis tasuta. Ja minul on siin konto loodud, mina olen siis juba sellisel viisil siia sisse ja vaatan korra teile chati ka siin üle, et mis teie arvamus siis oli. Ja et õpilastele meeldivad need asjad ja tegelikult on noh, ütleme sellised, üks ja sama võib-olla tüütab ära, et siis võtta jälle midagi muud, et see ka võib-olla siis jälle on vahelduseks hea. Ja nii nagu ma ütlesin, et, no, et mina lasen ikka õpilastel ise neid mänge teha, et, no, et ma ei jõua ise nii palju teha. Siin on nüüd ka, kui ma olen sisse loginud, siis tegelikult on olemas siin ka see public games. Ja ma saan siit siis otsida, et mis siin siis on valmis teinud, kuna Eestis ei ole ta veel nii levinud, siis näiteks siit ma eesti keelt nüüd praegu ei leia ja ma saan siis noh, valida siin mingisuguseid teisi keeli ja noh, ainete kaupa, noh,
kui ma siis hakkan ka midagi võtma, siis ma näen, mis siin on. Aha, näete, turvalisus ja internet. Ikkagi juba on olemas ka eestikeelsed asjad, et ma selle valiku alla ei läin. Ma hakkasin kohe loodusteadusi vaatama, et, no, et kas seal on midagi. Et siin on siis need avalikud ja kui ma midagi leian, siis ma võin siis seda kohe hakata mängima või näiteks kui see turvalisus ja internet mulle sobib, siis ma võtan lihtsalt ta endale, et siin on samamoodi, et need, mis on avalikud, neid saan siis mina kasutada ja ma näen siis ära siis, missugused on siis need küsimused, mis siia on tehtud ja millised on vastused, ma saan neid muuta, nii et noh, kõik sellised asjad. Nüüd siin My Games, selle all on siis minu mängud, et mul on siin üks katsetus, siis on see, mis ma Kristiinalt võtsin ja siis on see turvalisuse internetis, aga et uut teha, siis on Create a New Game ja nüüd ongi nii, et kõigepealt ma siis panen sellele mängule nime, no, mul on täna ikka ainult kevadlilled, tuleb kevadlilled 2 näiteks, nii. Ja võt siin on nüüd niimoodi, et tegelikult võib panna ka siia siis pildi kohe, aga selle kaane pildi puhul peab selles mõttes olema ettevaatlik, et kui ma siia panen kaane pildi, siis see tuleb mul ka igale küsimusele. Aga kui ma ei taha, et mõnikord see võib olla segav, siis ma lihtsalt seda kaane pilti ei pane. Siis oli juttu siin sellest, et kui palju on aega vastata, et vaadake, teil oli seal 30 sekundit, siis siin ma tegelikult saan selle ära määrata. Chance to answer, et kaua siis saab vastata, ma saan ka panna ainult 5 sekundit või 10 sekundit, nii et nad kõik need asjad. Ja siis siin saan ära määrata seda keelt, paraku siin eesti keelt ei ole. Ja siis siin, kui mul on siin linnuke, siis ta läheb automaatselt siis avaliku galeriisse. Sellisel juhul ma pean vaatan, kas ma siit panen mingisuguse kategooria. Ja kuna mul siin midagi asjalikku ei tule, siis ma praegu ei pane seda avaliku kategooriasse. Ja siis on siin veel advanced settings, mis on siis sellised, noh, ütleme siis, nii, praegu ta mul seda lahti ei tee. Ma pean siis siia midagi lisama, et siis ma saan seda hakata tegema. Nii, ja nüüd panen siit siis continue ja vaatame, kas nüüd advanced setting tuleb lahti. Ja, et siin on siis võimalik, näete, nii nagu minul oli, et top 3 mängijat on mä kohe näha kogu aeg, ma võin ka selle ära võtta, et siis ei ta kiita vahepeal. Ja siis, et kas mängijad saavad seda siis mingi sotsiaalvõrgustiku kaudu jagada, et kui mäng on läbi. Noh, kui teil tuleb mingi väike kontrolldemoodi, siis vist ei ole vaja. Ja nüüd mul ilmus siia ka tegelikult siis mängu link ja ma saan teda jagada klassiruumiga, nii et ma saan teda siis sellisel viisil jagada, et kui ma kasutan seda Google Classroomi asja ja saan ka meiliga seda jagada ja nii, las ma nüüd vaatan ühte asja siin, kui ma võtan nüüd selle meili asja. Aha, et tegelikult see link, mis siit tuli nüüd, kui mina panen selle teile chati, siis tegelikult, mida mina avastasin, et õpilased teevad koostöös seda mängu, et nad said mitmekesi seda teha. Et kui mina selle linki, game link, share link, nemad olid kuidagi saanud selle, vaatame, kas te saate selle sama mängu sisse tulla seda tegema. Et Google Classroom on siis selline võimalus, et kui te kasutate näiteks Google Apps for Education seda varianti, siis ta on nagu selline, no mõnes mõttes nagu selline õpialduskeskkond, et kus ma saan mugavalt teha mingisuguseid kaustu, kui õpilased asju panevad ja päris paljud keskkonnad on sellega seotud. Et ma ise seda kasutanud ei ole. Ma panin teile invite others. Nii, ma pean kõigepealt edit, ma vale asja teile saatsin. Õpilased leiavad alati sellised asjad üles. Et kuna nad pidid tegema mängu rühma peale, siis oli võimalik siis sellisel viisil, et kõik said küsimusi teha. Ja küsimuse tegemine on siis lihtne. Et, no, et ma panen näiteks, et nüüd, et mis kevadlill on pildil, panen selle küsimuse. Nii siis siin all saan ma nüüd siis panna laadida üles pildi, upload picture, nii otsin jälle oma lillede kausta üles. Nii ja võtame siis hoksti kullerkupud. Ma saan seda kroppida kui vaja, ma jätan praegu nii nagu on. Crop and use.
Ja nüüd pean panema siis vastuse variandid, et no, et panen, et kuller, kukk, nurme, nukk, kollane, külane ja mis meil seal veel kevadel siis on, võidled ka peaga, varsakabi oli ka. Varsakabi. Nii. Ja nüüd määran ära õige vastuse. Et kui ma seda ei määra ära seda õiget vastust, siis öeldakse, et see on nagu söövi. Sellisel juhul, ütleme, kui ma tahan teha mingi küsitluse, et mida õpilased lihtsalt arvavad, et siis ma jätan selle siin. Nii, kullergu. Ja ongi see küsimus valmis, või siis save question. Nii, see on salvestatud. Huvitav, et teie minu mängu praegu toimetama ei saanud või te ei jõudnud veel kontot teha, et see link, mis ma panin, et sest et siis oli õpilastel kohe näha, kuidas nad siia tulid toimetama. Check for new. Nii praegu ei ole. Kas selle mängu all osas oli võimalik ka valida 50-50? Vot kirjelduses oli, et oli võimalik, aga kuna ma ise ei mänginud, et siis ma ei ole veel neljapäeval, ma saan nüüd kõvasti mängida ka, siis praegu ma isegi ei oska öelda, kas teil ilmus see 50-50. Aha, nii, no näete. Valiti. Ja nüüd, kui ma tahan siis uut küsimus, siis ma kirjutan new question ja panen siis uue küsimuse, mis loom on pildil näiteks, mul hakkas see piltide lisamine siin meeldima. Ja kui teie nüüd saate selle linki kaudu, siis proovige ka siia küsimusi teha, et ma ei plaani seda, kusagil pärast kasutada seda, et see on selline proovi asi. Nii, kellelegi ütleb, et ma ei ole seda eventi alustanud veel. Aga huvitav, et ma ju panin. Allow others to add questions on. See peaks kõik olema. Et see viimane link, mis ma saatsin, mitte see, ma panen teile veel korra selle. Mitte see lühike link, vaid lühike link, mis siin üleval on, see on nagu mängu alustamine. Aga küsimuste lisamisel peaks olema nüüd see, mis ma viimasena panin. Et kui te olete minud ja lähete sisse, siis te peaksite saama siia minu mängu tulla küsimusi tegema. Et koolis ma nägin, et see toimis. Nii. Minul on siin juba kaks küsimust tehtud ja siin ma saan siis ka panna selle vihje, et võt, just nimelt kasutajat on vaja siis saab teha, et ma saan panna vihje, et kui ma on selline raskem küsimus ja võt, see oli need variandid siis, eks ole, et ma vaatan, kuidas teised on vastanud, kasutan õlekõrsi või siis loen vihjet, eks ole, nii et selle ma saan panna. Ja siis saab ma panna ka mingisuguse fakti või kommentaari veel vastusele siin all, et kui õige küsimus on nagu esitatud või vastus on esitatud, siis mida veel näidatakse kommentaari. Nii. Aha, nii, nüüd Aini ütleb, et tema sai küsimuse lisada. Vaatame, kuidas see siis toimib. Nii, mina salvestin oma küsimuse ära. Nii, vaatame, check for, aha, no võt, nüüd tuli juba, näen, et Aini ja Kristel on toimetamas. Ja mis siin juhtub? Siin juhtub selline asi, et mina kui administraator, mina saan nagu sellisel viisil, et mina näen kõiki ja mina võin tulla kõiki küsimusi vaatama. Aga teised, kes siin parasegu neid küsimusi teevad, siis nendel on osadel asjadel on nagu selline rist peal, eks ole, et teie näiteks minu küsimusi siin toimetama ei saa, et siin on ikkagi üks on selline nagu korrahoidja, et kes siis saab toimetada ja teised siis peavad oma küsimustega tegelema või teiste küsimustele ligi ei saa. Aga see oli, selles mõttes oli see väga tore, et ma saan ka küsimuste järjekorda siin muuta ilusti, kui ma tahan lihtsalt lohistan. Nii, Tiiu oma nüüd paraku siia pole tulnud. Aha, nüüd tuli. Marge oma juba tuli ja keegi Atir ja Erika. Et võibolla tuleb siin all panna seive, et äkki ta siis ilmub mu siia. Et sellist võimalust mina nagu ei ole enne näinud, et on võimalik teha ühte mängu nagu kõik koos.
Et noh, et see on ju ka mõnes mõttes hea, et kui õpilastega kasutada, nemad teevad endal selle mängu, Rita on aktiiv, nemad teevad selle mängu ära leppida kokku, kes millegi kohta küsimused teevad ja siis kohe minna mängima ja vaadata, mis see on. Et koostöö, et sellest koostööst mina ei teadnud jah midagi, aga see õpilased, nemad avastavad kõik asjad ära, nii et siis on võimalik vaadata. Ja siis on võimalik ka kohe siin preview vaates seda mängu vaadata. Et ma saan nagu proovida ise vastata, no vaatame, mis küsimusi te siia panite. Kõige esimesena, konnaga huvita, mis asi siis? Kaisele, vedas, mürgine. Kõik vist olid küll. Nii. See oli hea lihtne küsimus. Kass. Kes selles tulbi? Oi, kui armas küsimus. Põialisi. Sinilil. Milin neist magab talve on? Karu. Milline nimi on veel maikellukesel? Siiveleht. Oh, no näete, vaadake kui hea selle küsimustiku me siin juba saime selle lühikese ajaga tehtud, eks ole, et koostöös veel, et võibolla ka mõne teise õpetajaga teha, eks ole, leppida kokku ja siis on nüüd selline korralik mäng olemas. Ja siis kui mul on nüüd see, nägin, et te saite ka Reelikal õnnestus pilt ka manna, väga hea. Et meil on nüüd selle kevadlillede asi valmis. Ja siis, kui mul on siis see kõik siin ilusti tehtud, siis ma klõpsen save. Mäng salvestatakse. Ma isegi nüüd ei tea, kui mina lähen siit oma mängust ära, siis ma arvan, et teie saate seda mängu vist edasi toimetada. Mina lähen nüüd siia My Games ja ma nüüd näen, et siin mingid märgid on peal, et see on nagu jagatud. Ja siis teie vist toimetate edasi või viskas teid nüüd ka välja, kui mina siit välja tulin. Et siin see on ka nagu hea teada, et kas peab samal ajal sees olema. Et mina tulin praegu välja, mina praegu ei toimeta, aga kas teie saate toimetada? Nii, aha, Aimi ütleb, et saab. No see on väga hea, siis saab isegi jätta selles mõttes nagu kodutööks, et näiteks iga õpilane peab sisestama kolm küsimust. Ja kui, ma ei teagi, kas te teiste oma siin nägite, nad olid küll kinni, aga kas te preview alt saate vaadata, et siis võib anda ka tingimuse, et samad küsimused ei tohi olla. Et näiteks enne kontroll tööd, see oleks see suurepärane, selle samad ei tohi panna. Ja siis, kui mul on need mängud kõik, no nii, proovime, ma login täitsa välja, aga ma arvan, et ei juhtu midagi. Et teie peaksid ise ikkagi tegutseda saama, sest ma niimoodi sellisel viisil jagasin, et kui ma tahan nüüd selle ära muuta, et ütleme, et nii, aga praegu te saate toimetada, et selle ma olen välja loginud. Et kui ma tahan selle ära muuta, siis ma pean lihtsalt minema sinna sama selle peale, kus ma olin, ma lähen korra sisse tagasi, et noh, et pärast mingit suurt ütleme, et kui õpilist ära teevad, et nad pärast mingi tead mängu ära erikuks seal pärast, siis ma saan ta ju kinni panna. Nii, nutiseadmes, võtta ei oska kommenteerida, nutiseadmes mängida küll saab. Nii, võtame nüüd uuesti My Games. Näen, et on juba 11 küsimust, võtan edit. Ja võt siin on see Your Game is Open, et nad saavad seda kõike teha, siis kui ma võtan siit allow ära, siis ei saa enam lisada. Aga ma mõtlen seda, et te küsimusi saate lisada, aga kas teil see preview nub ka on olemas? Kas te nagu preview puhul näete ka teiste küsimusi või te näete ikkagi ainult enda omasid? Aha, see siis ei tööta, et noh, et preview'd ei ole teil ja preview ei ole aktiivne. No selge, sellisel juhul ei ole võimalik näha. Siis saab jagada ainult sellisel viisil küsimused ära, et noh, et mingite valdkondade kaupa, et sina võtad lehekülg 1 ja sina võtad lehekülg 2. Ja Astrid juba leidis, et selleks peab siis kasutama arvutit, et mängu luua ja nutiseadmes saab siis mängida.
See on jah muidugi keeruline, et õpilastel peavad olema kontod, aga noh, kui see Google Classroomi variant või see Gmaili variant, et siis see asi ikkagi töötaks. Ja no ütleme, et meil on nüüd mul Gustav Adolfi gümnaasiumis, seal on meil see kontode osa on ikkagi hästi oluline, et me päris tihti laseme erinevatesse keskkondadesse kontosid teha, aga see eeldab seda, et õpilasel on olemas meili aadress. Ja noh, paraku nii, mida väiksemad lapsed, seda rohkem igasuguseid piiranguid on. Ja noh, paroolidega jah, me alustame juba üpris vara ja õpetame neid paroole looma ja teidekord neid kuugi turvaliselt kas nutitelefoni peitma või siis päeviku tagumise, pildi tagumise nurga taha, nii et selliseid asju ka, aga ma arvan, et see on üks oskus, mida tegelikult koolis peab millega peab olema, nii et meil on juba ütleme esimese klassi lõpuks on ta vist kolm parooli, mida ta peab, ei neli, mida ta peab valdama, nii et noh, see on üks osa, see paroolide maailm. Aga suuremate õpilastega ma arvan, et ei ole probleemi, et sellist mängu teha. Kahju, jah, mul on selles mõttes kahju, et nad ei näe teiste küsimusi, et, no, et kui lasta nagu ühel teemal teha, et siis see on muidugi keeruline. Kui muidugi, no jah, ja kui mäng ei ole alanud, siis ei näe ka seda. Et see võiks olla teisiti, aga noh, selles mõttes on tehtud nagu hästi, et noh, et ei saa teiste küsimusi jälle ära rikkuda või muuta, et see on jälle hea. Nii, aga selline keskkond siis, et siin juba mõned küsimused tulid, mis saite ära vastatud tänu teile, kes aga otsisite ja vaatasite, aga koolielus on siis teinud Urve kaks juhendit sellele lausa. Üks on siis selline, kuidas siis seda viktoriini luua ja teine juhend on siis, et kuidas seda läbi viia. Nii et kaks sellist põhjalikku ja tema ütles, et temale see keskkond endale väga meeldib. Nii, Kristel ütleb, et tema näeb teiste küsimusi. Teised on sisestanud. Mina arvasin, et ainult mina näen. Noh, ütleme, et need on jah sellised uue kes. Aha, te ikkagi näete, aga kas te muuta saate? Et minul on see õigus, et mina saan nagu kõigi küsimused lahti teha. Aga kui te näete, siis on muidugi okei, siis saab seda varianti küll kasutada, et, no, et teha, aha, väga hea, siis on küll see, et võtame ühe teema ja palun iga üks, kaks küsimust kodus ja teiste omaasid ei tohi korrata, nii et, no, et sellisel juhul. Ja Ann ütleb, et tema näeb, et kes on sisestunud, aga küsimust ei näe, isegi kui küsimuse pealt lõpsata. Et mul tulevad siit nad ka lahti, kes kui ma niimoodi ükshaaval klõpsen, aga no mina olen praegu nagu sellise, kuna see on minu loodud, siis mul on nagu rohkem õigusi. Mõnel on üks ja mõnel on teine. Äkki on siis, kui keegi selle küsimuse peal toimetab ja mis küsimus on ära toimetatud, äkki sellisel juhul on näha. No teate, siin peab seda katsetama, et ma vaatan praegu kella just siin hirmuga, et me mõtlesin, et meil on neli vahendit, et oi, et kas meil tundi aega üldse kulub ära, aga me peame vaatama, kas me tunni aega hakkama saame. Nii, jätan selle trimenti praegu lahti ja ma näitan teile ühte naljakad töövahendit veel. Ja see töövahend on siis mürameeter. Ma ei tea, kas te olete kasutanud tundides mürameetrit. Nii, ei ole, aha, keegi ütleb, et jaa, on kasutanud. Et käisime haridustehnoloogidega lasteaedades külas ja siis ühes lasteaerühmas oli selline väga lahe mürameeter pandud ja igasugused valgusfoorid ja nii edasi. Ma küll ei kujuta ette, et mida õpilased selle mürameetri peale teevad. Sest no, et leidsin sellise bouncy boos, ma ei mäletagi, kes selle linki saatis. Ja see siis toimib sellisel viisil, et kui ma panen siis begin, et alusta. Ja nüüd määran siit ära, et kasuta mikrofoni, siis pallid hakkavad hüppama. Ja kui ma siis näiteks teen kõvemat häält või plaksutan, siis pallid hakkavad aina rohkem hüppama. Ja ma saan siis määrata ka seda, et no, kui palju nad siis hüppavad ja kui palju neid siis on. Nii et, no, et siin nagu on väiksed sellised liugurid. Ja siis ma saan ka määrata seda, et mis kujul nad on. Et kas nad on siis sellised plastiku kujul või on nad siis emotikonid või on nad siis hoopis mullid
mis niimoodi ringi on, või siis on hoopis siin on pandud ka sellise huumoriga silmamunad. Ja ma küll mõtlen, et kui õpilastega panna nüüd see niimoodi ette ja on olemas ka mikrofon, et kas nendel ei ole nagu alguses eesmärgiks, et need pallid tulebki just väga palju hüppama saada, et selline küsimus ka. Et sellises magamisel ja lasteaias see töötas nagu päris ilusti see foori asi. Aga koolis ma isegi ei tea, kas keegi on teist kasutanud mürameetrit ja mis on juhtunud. Aha, no võtta Astrid ütleb, et söögi vahetunnis on müramõõtjad kasutanud, et ma kujutan ette, et selliseid äppe on päris palju ja selliseid spetsiaalseid seadmeid on päris palju, mis seda teevad, see on selline õpetajale natukene eksperimenteerimist, mis õpilased sellise asja peale teevad, et kuidas see neid siis nagu kõnetab või ei kõneta, et mina oma õpilastega vist ei julgeks. Nii, aga siin juba oli, et sama mürameetrit Mareli kasutus tunnis. Nii, mis siis sai seal tunnis? Kas siis pandi see mürameeter ütpama või mida õpilased selle asja peale ütlesid? Ja kas ta üldse töötas? Et siin on ka küsimus selles, et klassiruumid on ju väga erinevad, mikrofonid on väga erinevad. Ei pruugi üldse nagu seda tulemustki anda. Nii töötas ja lastele pakkus elevust ja lõbu. Võt seal on tegelikult iga vahendiga, absoluutselt iga vahendiga, mina olen alati öelnud seda, et alguse asi, et esimene asi, kui minna, siis loomulikult kõik üritavad uurida seda katki teha ja nii edasi, eks ole. Aga kui ta muutub juba näiteks töövahendiks, ma kujutan ette, et siis see olukord on teine ja õpilased hakkavad ka seda teistmoodi võtma, nii et igasugused sellised õpetajale vajalikud küll mingisugused stopperid ja nii edasi, et see on ju nagu selline väike töövahend. Ja loomulikult, mida lähemal arvutile, seda rohkem, eks ole, et seda ka kindlasti, et meil ei ole nii, et need mikrofonid oleks kuidagi lakke või kuhugi pandud. Aga no ütleme põnev. Võib-olla mõnes mõttes natukene niimoodi elavdab või paneb, ta toob positiivse emotsiooni klassi, et see on ka oluline. No nii, aga selle vahendi puhul ega siin ei olegi sinne, kuigi koolielus on olemas ka siis juhend selle töövahendi peale, et kuidas ta nagu töötab, siis ega siin midagi keerulist ei ole. Ma küll vaatasin pärast, siin vasakul pool on selline endäht, et nähtavasti see sama arendajad on loodud ka hulga teisi asju. Nii, nüüd mul hakkab ju päeval ära minema. Et tasub ka siia vaadata. Ja noh, siin midagi sellist nüüd, noh, tripstraps trull või, et mingid asjad siin nagu tulid, aga et kui palju nad nüüd kasutatavad on. Et see on juba ise asi, et siin saab... arvutiga tripstrap scrolli mängida, nii et igasugused muud asjad ka, aga teine kord on vaja võib-olla natukene värvi ja pallitele. No nii, aga kell ongi minuti pärast kohe 8, et meie webiseminaar on tänaseks jälle läbi, et kui kellelgi on mõni küsimus, siis olen nõus siin vastama arutlema, et nii nagu ütlesin, et ega need töövahendid, mis täna olid, et ega nad väga tuttavad mulle ei ole, nagu näiteks see Triventigi, mida siin katsetasime, aga uurige ise edasi ja vaadake, et kuidas siis läheb ja kui mõni vahend hästi töötab, siis võite ka sinna kooliellu kirjutada siis nende töövahendite juurde, et seal on tegelikult sellised kommentaari kohad, et kas töötas, kellega töötas, et mida soovitate, et kui ma need töövahendid lahti võtan kas või selle bouncy ball, siis siin all, kui ma olen sisse loginud, praegu sel hetkel ma ei ole koolielus sees, siis sinna on võimalik panna ka kommentaare. Nii et ma olen vaadanud, et mõned õpetajad on hakanud väga aktiivselt neid panema, näete kommentaar ja see võib-olla aitab ka teisi. Nii, aga suur tänu teile ja ilusat õhtut ja homme, just nimelt homme on ikkagi naistepäev, et siis nautige seda ja loodame, et tuuakse lilli ja tehakse kooki ja nii edasi. Ja ilusat õhtut teile!